Živim svoje snove. Priče o mladim, pozitivnim, uspješnim ljudima čiji će vas životi inspirirati. Utorkom u 9 sati i 20 minuta. Dobro jutro, pozdrav svima vama koji ste uz valove Radio Mira. Utorak 9:20 rezerviran je za emisiju Živim svoje snove. Moje ime je Antonija Bubalo, a čast mi je i zadovoljstvo što u našem studiju mogu pozdraviti mladu poduzetnicu Ingu Krešić, osnivačicu prirodne kozmetike Ingea. Inga, dobrodošla u program Radio Mira. Hvala, draga Antonija, što ste me pozvali. Za početak, evo, možeš nam reći kada je i kako nastala prirodna kozmetika Ingea i otkud uopće ideja za pokretanjem vlastite linije prirodne kozmetike? Pa ja kažem da mi je uvijek teško govoriti o Ingeji, a da ne pričamo o pčelarstvu Krešić, koji je osnovao moj otac prije 20 godina, a ja sam nakon završenog ekonomskog fakulteta počela raditi s njim i lagano se upoznavati sa biljem i medom i zaljubljivati se u taj dio posla. Poslije toga sam odlučila upisati školu i fitoaromaterapije u trajanju od 2 godine, gdje sam učila o bilju, o ljekovitom djelovanju i sve u svrhu poboljšavanja kvalitete života. I nakon godinu dana, odnosno nakon 2 godine, nekako se naša paleta proizvoda počela širiti i naši proizvodi su bili traženi. Do kreiranja linije prirodne kozmetike nekako to sami početak bio. U biti klijenti su dolazili kako su kupovali med, pitali su da li imate neku kremu za neku kožno oboljenje ili slično, i tako se nekako javila ta ideja, odnosno potreba za realizacijom prirodne kozmetike. I koliko da već godina traje ta tvoja priča? Pa zadnjih 10 godina traje moja priča i nekako prije tih 10 godina, ajmo reći, to su neki bili čak i prvi koraci kad se počela buditi svijest ljudi o prirodnoj kozmetici, šta stavljaju na organizam i kako to u stvari djeluje na organizam. Evo, već si spomenula da za pokretanje jednog takvog brenda je potrebno bilo i znanje iz fitoaromaterapije, i koliko je to sve komplicirano, što zapravo ta fitoaromaterapija podrazumijeva? Pa fitoaromaterapija podrazumijeva, u biti mi se bavimo i fitoaromaterapijom i apiterapijom. To su metode, znači, za poboljšavanje kvalitete života sa pčelnim proizvodima i biljem. I ja i dan danas, znači, radim i u pčelarstvu, obnašam ulogu fitoaromaterapeuta i plus, znači, radim i proizvodnju prirodne kozmetike. Sve je to nekako krenulo prije tih 10 godina. Koliko je komplicirano zapravo sve to? Pa nije baš komplicirano kad voliš taj posao, tako da uživam svaki dan kad idem na posao, uživam. Onda zapravo ti ne radiš? Ne radim. Evo, kroz protekle godine Ingea je izbacivala nekoliko kolekcija. Koji proizvodi čine prirodnu kozmetiku Ingea i koje su to kolekcije? Pa Ingea bio u ponudi ima preko 30 proizvoda. Kad kreiramo neku liniju uvijek gledamo da to budu 3 do 4 proizvoda. Imamo kolekciju za suhu kožu, za masnu kožu i problematičnu kožu, anticelulitni program. Evo sad smo izbacili kolekciju od 5 proizvoda za lice gdje smo koristili aktivne supstance poput hijalurona i kolagena, što mi naravno imamo u našem organizmu, u našoj koži, ali godinama gubimo. Tako da su kreme s aktivnim supstancama dobar izbor za početak. Evo, onda u biti ljudi se tebi mogu obratiti za neke savjete. Pa može. Mi uglavnom radimo savjetovanje i zadnjih godinu dana smo čak uveli analizu kože lica, gdje kupac dođe, mi odradimo analizu kože lica gdje određivamo hidrataciju, dubinu bore, pore, hiperpigmentaciju, i na osnovu te analize dajemo savjet šta je najbolje za korištenje. Tako da svi zainteresirani mogu se javiti i doći. Evo, sve zvuči zaista vrhunski, a i osobno mogu to potvrditi jer sam probala neke od proizvoda i zaista su kvalitetni, predivno mirišu, što je nama ženama također jako važno. Hvala ti. Ali što kupci najviše vole od proizvoda koje si navela? To ne mogu reći što kupci najviše vole, jer sve je individualno. Mi uglavnom radimo i kombinacije za oralnu primjenu kad su na primjer u pitanju kožne bolesti. Uglavnom radimo detoks organizma sa našim pripravcima na bazi medova, bilja, iglica, bora i slično. I plus toga dajemo kreme za
njegu lica i tijela, tako da sve to nekako po potrebi kupca. Vi imate svoje pčele, je li, i sve sami se brinete o tome? Tako, imamo naše pčele. Da, to je onda obiteljski posao. To je obiteljski posao, imamo znači pčelnjake i dosta znači sirovina koje se koriste u prirodnoj kozmetici kao što su vosak, propolis, polen, te neke stvari koristimo koje se pokazala jako dobro za regeneraciju kože i hidrataciju, tako da uključivamo i jedno i drugo. Inga, gdje se odvija sama proizvodnja? Trebaju li neki posebni uvjeti da bi se sve to nekako funkcioniralo i da bi se svi ti proizvodi napravili? Pa trebaju posebni uvjeti, pogotovo ako se malo ozbiljnije bavimo time. To su razna standardizacija i certifikati, a sama proizvodnja odvija se znači u Strugama kod Čapljine i pčelarstvo i Ingeja. Da, evo tako da nije toliko ni daleko, onda za ljude koji su tu blizu da znaju gdje se nalazite, da vas mogu posjetiti. Evo, nabrojala si te neke kolekcije, preko 30 proizvoda, rekla si da ste izbacili. Koliko je vremena potrebno da se razvije neki proizvod i da se izbaci na tržište? Evo, postoje li neke regulative koje se tu moraju ispoštovati? Pa moraju se poštovati regulative. Evo dat ćemo primjer jedne kolekcije, ova zadnja kolekcija koja je rađena 2,5 godine. Nas proizvođači inače prati, ajmo reći, neki glas da zamutimo neka ulja i dobijemo kremu, naravno što nije istina, realnost je puno drugačija. Posljednja znači kolekcija je rađena 2,5 godine sa stručnim ljudima, to su bili kemičari, tehnolozi, pa savjeti možda i nekih dermatologa i tako, i uglavnom oko 2,5 godine je rađena gdje mi znači nabavljamo sirovine ne samo iz BiH, i te sirovine idu u proces same proizvodnje i treba negdje sam proces proizvodnje kreme oko 3-4 mjeseca dok mi ne dođemo do kreme koju mi želimo. Poslije toga idu laboratorijske analize i na kraju tu kremu treba zapakirati u posebnu ambalažu, treba odraditi dizajn kutije, naći kutiju za tu kremu, pa sve do samog marketinga i prodaje, tako da je to jako dug proces. Da, evo zapravo mi potrošači uopće ne razmišljamo koliko je tu koraka koje treba sve odraditi. Mi kupimo proizvod i imamo gotovu stvar u rukama, a zapravo nismo svjesni koliko je tu truda uloženo. Što je baza ingejnih proizvoda? Evo, gdje nabavljate prirodne sastojke koje koristite u izradi kozmetike? Jer sam vidjela na onim vašim nekim deklaracijama za neke sastojke za koje znam evo da ne uspijevaju našem podneblju. Pa sirovine uglavnom nabavljamo Francuska, Italija, Njemačka, nabavljamo i iz BiH, ali dosta tih sirovina još nema u BiH i nisu certificirani, tako da uglavnom te zemlje. I šta radimo što više koristimo te pčelinje proizvode u samoj proizvodnji, kao što sam nabrojala, propolis, polen, vosak. Zapravo ono što sami možete proizvesti ovdje. Tako je. Zašto ljudi biraju Ingeju? Evo, sada te neko pita po čemu su to vaši proizvodi drugačiji od drugih, evo, po čemu ste vi posebni, po čemu se razlikujete? Razlikujemo se po tome što radimo upravo te kombinacije, ne gledamo samo da riješimo problem vanjskim putem, nego radimo znači problem rješavanja i oralnim putem. Nekom je to potrebno detoks organizma, nekom jačanje imuniteta ili slično, ali uglavnom radimo te kombinacije koje su nam se pokazali izuzetno dobre. A reci mi, evo, ne znam, evo malo prije nego što smo ušli u studio pričali smo malo o skincare-u. Koliko je zahtjevno održati se na tržištu, pogotovo na tržištu BiH, s obzirom na konkurenciju i mnoštvo proizvoda, evo, koji su nekako u zadnje vrijeme su dostupni, što u farmaceutskoj nekako industriji, što u prirodnoj kozmetici. Zaista smo zatrpani i nekad čovjek jednostavno ne zna što kupiti. Evo, koliko je vama teško opstati? Pa upravo radimo malo drugačiji, znači sami taj drugačiji pristup klijentu radimo, od tih samih analiza do njege kože iznutra i izvana. Tako da mislim da smo drugačiji po tome i da nam se kupci malo, kupci vole tu posvećenost, a konkurencija, što se tiče konkurencija je jako velika na BiH tržištu.
Da, tako da baš i nije zgodno da pratiti uvijek korak. Tako je, tako je. A Inga, reci mi, evo, zanima me, s obzirom da evo imate i urede u Strugama i rekla si da se tamo većina proizvodnje odvija, koje sve usluge nudite? Znam da se kod vas mogu napraviti i alergotestovi. To smo radili prije, sad više ne radimo. Uglavnom usluge kupnje meda, savjetovanje, fitoterapija, apiterapija i analiza kože lica i naravno savjetovanje u vezi kože. Evo, uz sve to što si nabrojala, uz ogroman obim posla, uz cijelu tu pripremu, sudjelovanje u proizvodnji od početka do kraja, vjerujem i uz ogromnu papirologiju, što bi izdvojila kao najteži i najizazovniji dio svog posla? Najizazovniji dio posla mi je kreiranje receptura, naravno sa stručnim ljudima, a najnekako teži i zahtjevniji, najteži mi je dio papirologija. Kao svima, da. Kao svima. Ali dobro, uspijevamo to riješiti, imamo tim ljudi oko sebe koji je jako dobar i nekako svi se potpomažemo. Da, i to je vjerojatno i ključ za uspjeh, ta neka suradnja između vas sviju. Tako je. Ima li Inga neki svoj najdraži proizvod iz Ingea kozmetike? Nema, svi su mi dragi. Podjednako. Da, kao da sam te upitala, kao da sam majku pitala koje dijete najviše voli. Da. Evo, dosta toga si već rekla, 10 godina je onako izvjestan dio vremena u kojem ste i napredovali i razvijali vašu tehnologiju i nove proizvode. Što nam pripremaš za budućnost? Evo, čemu se možemo nadati, što možemo očekivati? Pa evo sad baš pregovaramo za novu kolekciju proizvoda i radimo na redizajnu stare kolekcije, odnosno kolekcije za sunčanje. Tako da će biti svašta nešto. Pratite nas. Može. Reci nam još, Inga, za kraj ću te upitati gdje tvoje proizvode možemo nabaviti osim tipa za ljude koji nisu blizu i koji te ne mogu fizički posjetiti. Vi također posjedujete, Ingea ima svoj web shop. Tako je, uglavnom idu narudžbe preko web shopa, a savjetovanje se odvija u prostorijama, znači u Strugama kod Čapljine. Adresa web shopa je? www.ingeabio.com. Evo, dragi slušatelji, sve ste čuli. Draga Inga, hvala ti na gostovanju i što si s nama podijelila svoj poslovni put. Hvala vama na pozivu. Dragi slušatelji, evo, nadam se da će vam primjer ove mlade žene poslužiti kao inspiracija da se odvažite i krenete u realizaciju ako imate neku dobru ideju. Budite i dalje uz program Radio Mira, slušamo se ponovno za tjedan dana, a do tada vas pozdravljaju Mario Komadina i Antonija Bubalo. Živim svoje snove. Priče o mladim, pozitivnim, uspješnim ljudima čiji će vas životi inspirirati. Utorkom u 9 sati i 20 minuta.